Msye, Madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 16 Out 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann aktivite pour selebre lafet Notre-Dame de l'Assomption in kontinyen pandan lannwit avek en spektak fe dartifis. 21yenm group Lasanble Lazenes in met lanfaz lo kree plis loportinite pour devlopman lazenes e partisipasyon dan bann aktivite nasyonal ek enternasyonal. Touzour dan bilten, sis zenn danser Seselwa in resevwar zot tiket pour al partisip dan en progranm lesanz kiltirel Moskou, Larisi. Bann detay aprezan. Festival La Digue pe ariv ver son bann dernyen erdtan. In annan plizyer aktivite fizik ki'n fer dan laplenn L'Union Estate kot Grand Case. E plizyer dimoun diferan laz ek diferan nasyonalite in partisipe. Lasware pou termin avek moutia par group Bois Vert. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, i dir ki dimoun in byen apresye sa festival 3 zour. Annan plezir dir in a long time zot pa ankor enjoy en keksoz koumsa ki fer nou, ki donn nou en pti pe plis lenerzi, petet pour organiz prosen 15 Out e ki pli lo menm standar. Me mon krwar lannen prosenn i tonm Dimans. Then nou pou bezwen vwar si vreman nou pou kontinyen. Si son Lendi, en konze, then nou ava vwar, but otherwise, nou ava diskit, nou ava vwar ki mannyer nou pou fer li. Nou pa promet ki pou lo menm lanpler, me selman nou ava esey nou mye pour nou kit li a la oter. Akoz dimoun, mon krwar, deza zot in byen apresye. E sirtou zot in kontan ki i dan Linyon, e parey zot vwar mannyer nou fer lorganizasyon, i annan bann lezot stall ki nou'n met pli ba, preski kot gate avek Children's Corner, e nou'n kit sa gran laplenn devan Grand Case lib, e mon krwar la dimoun in annan ase lespas pour zot bouze, pour zot sirkile. E ou menm, ou petet yer swar, si ou ti la, ou ti pou war ki mannyer sa laplenn ti vreman ranpli avek dimoun. Mon krwar dimoun in enjoy ziska granmaten, e letan zot in desann, sa ki'n desann al get Pouso, ki'n al get Ratty Gang, lanbyans in kontinyen ziska preski lizour, mon kapab dir. Ki rannman en aktivite koumsa i anmennen pour La Digue? Mon krwar sa festival, nou tou nou konn La Digue ki mannyer i ete, dan son leta inik, konpare avek Praslin e Mahé. E sa mon krwar i atir plis viziter. I atir plis viziter e an menm tan i gard La Digue dan son tradisyon avek tou son splander ki i annan. Minister Rose, 2,000 rupees for the, let's say you are the captain of the, so you wanna say something, a little something. Okay, the minister will give you the prize first, 2,000. Non, Rose, 2,000. So, 3,500, pri orizinal ti 1,500, me nou ganny bann sponsor zenere parey nou dir. So you have 3,500 touzour. Alright, so Zoro i sanpyon Bos Lakor, 15 Out 2026. Prezidan Patrick Herminie in ariv Durban, Sid Afrik, yer apremidi pour asiste 46yenm some ordiner sef deta e gouvernman Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC. I ti ganny akeyir lo son larive par Minis Sid Afriken pour Delo e Sanitasyon, Pemmy Majodina, Minis Seselwa pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, e O Komiser Seselwa par enterim pour Sid Afrik, Véronique Morel. Sa some pou fer demen. E Prezidan Herminie in rankontre bann Seselwa ki pe viv Durban pour ranforsi relasyon avek dyaspora. In soulinny zot lekspertiz ki annan bokou valer dan bann domenn tel ki biznes, ledikasyon, lasante e tourizm, e promet pour kree bann fason pratik pour zot kontribye dan devlopman Sesel. In osi met lanfaz lo son vizyon pour en pei pli inifye, an dizan ki bann letan animozite in fini, e fer lapel pour tou Seselwa travay ansanm pour fer avanse devlopman nasyonal e retabli lape ek linite. E Prezidan Patrick Herminie in osi anvoy en mesaz felisitasyon ek meyer swe pour Prezidan Endyen Droupadi Murmu ek pep Lenn alokazyon 80yenm lazournen lendepandans Lenn ki ti selebre yer le 15 Out. In felisit pep Endyen pour zot parkour depi 1947, ki kot in met lanfaz lo son lademokrasi, linite dan diversite, progre dan lape e bann sakrifis ki'n ganny fer pour zot ganny zot lendepandans. Prezidan Herminie ti met lanfaz lo lanmitye for e grandisan ant Sesel ek Lenn, an rapel son vizit dan Lenn e vizit Premye Minis Narendra Modi isi Sesel an Zen alokazyon 50yenm lafet nou lendepandans. I ti note ki korperasyon ant le de pei pe ranforsi dan bann domenn tel ki sekirite maritim, devlopman soutenab, ladefans e sekirite rezyonal. Michelle Marie i ganyan Miss La Digue. I aze 18 an e pe fer son letid kot Lekol Enternasyonal Vijay Praslin. Apard kouronnen Miss La Digue, Michelle in osi ganny pri pour meyer lenz lasware. Mon war sa konman en loportinite pour mwan sorti out my comfort zone. Mon feel very shy. E se pour sa mon ozordi lo sa stage, mon demontre mon talan e se pour mwan mon gannyen tou. Dekrir en pti gin sa leksperyans pour ou. I ti challenging akoz mon ti war mon pe perdi konfidans, dan plas devlop konfidans. Me apre mon check mon lekor, si mon anvi bouz devan, fodre mon pe fer byen. Sanmenm sa mon donn mon tou e mon gannyen. Miss La Digue 2026, se Miss kontestan nimero 7, Michelle Marie. Eski ou ti pe ekspekte pour ganny enn dan sa de pri e petet ou ti a kapab vin Miss La Digue? Honestly, mon ti annan en pti pe hope lo konmansman mon ti kapab gannyen, be apre mon perdi akoz mon ti war mon bann lezot dimoun ki pe compete ek mwan. Be apre letan mon mars lo stage ozordi, mon ti definitely konnen mon pou gannyen. OK. Alor, ou'n dir ki sa i pou ed ou pour kapab annan sa konfyans dan ou menm pour bouz devan. Yes. La ki ou'n achieve sa, ki ou ti a kontan akonpli next? Mon next, mon ti a kontan akonpli mon proze ki mon ti mete pour mwan ater. Mon ti anvi focus lo mental health isi Sesel pour bann zenn e mon anvi bouz devan avek sa proze. Ou deza annan lide ki mannyer ki ou pou fer sa? Donk, mon ti pe mazin konmans avek servi social media, sa platform pour mwan konmans spread mental health awareness. Apre, mon pou konmans bouz pli devan, ziska ler mon kapab fer mon proze vin devan. E se Alice Bonaparte ki ti Miss La Digue an 2024 ki'n reanmenn sa konkour labote. I dir ki sa ti form parti son proze. Mon ti konmans, mon ti anvizaze travay ek mon proze lo kote zenn, akoz vi ki mon konnen zenn nou menm nou sa fitir zenerasyon, parfwa nou pa tro tro ganny gete, nou lavwa pa ganny tande. So therefore, mon ti deside lans en pageant zis pour zenn, from laz 15 an a 30 an. Finalman, nou'n ganny nou kontestan ant 15 an a 25 an, which is really good. Alor, ki diferans ki ti annan ant sa enn letan ki ou ti gannyen ek sa enn ki ou'n organize? Letan ki nou, nou ti gannyen, nou ti pe partisip dan en konpetisyon ki ti aze laz 30 an, 30 an a 45 an. 25 an a 45 an. So, sa lannen mon dir, i annan bokou zenn ki mon ti pe mazinen annan bokou zenn ki ti a voudre partisipe ki pa ti'n ganny sa sans. So, vi ki mon proze travay ek zenn, mon dir, why not, mon pa fer li pour bann zenn from 15 an a 30 an. Eski ou santi sa i en reisit? Yes, definitely. Nou ganny en very good turnout. En kantite bann zenn enterese pour partisipe. Me toudmenm, parfwa i annan ki perdi konfidans. E in arive letan ki detrwa in drop out. But apard sa, nou vreman kontan ki nou'n ganny nou wit contestant, nou'n tenir ek zot ziska la. Enn bann moman for sa enn selebrasyon lafet Notre-Dame de l'Assomption ti en spektak fe dartifis. Sa spektak ki'n fer yer swar kot L'Union Estate in enn ki'n anmenn ansanm en gran lafoul. Lesyel par lao La Digue ti eklere yer swar avek diferan kouler pandan en spektak fe dartifis. En levennman ki'n anmenn ansanm bann Digwa e viziter pour kontinyen avek selebrasyon lafet Notre-Dame de l'Assomption sa lannen. Wi, en bel linisyativ ki'n fer lo La Digue, nou ti a voudre i kontinyen. Tou le 15 out, e pa menm 15 out, lenterval Nwel, lannen sirtou. Lo La Digue napa nanryen sirtou dan lannen, nou ti a voudre i ava retourn ankor en pti git sa lannen 2026. Sanpyon, sanpyon. Byen zoli, byen normal, byen, tou dimoun byen kontan, mwan osi mon'n byen kontan, mon'n get en pe, mon'n tir en pe portre, byen normal. Mon sorti Mahé anyway. Mwan osi mon'n vin, mon kontan, mon'n vin 15 out en kou, mon'n byen enjoy, byen normal. I annan sitan lontan ki nou pa war en festivite La Digue 15 out lo sa lanpler. Me la mon war konmansman i fantastik. E Linyon li menm li, i konmsi i sa landrwa ki devret organize, kot i annan lespas, i pa ankonbre, kot tou dimoun pa dan lipye kanmarad. E osi kot i annan parking pour bisiklet, pour transpor ki tou pa konzeste, pa ankonbre. Fransman, lorganizasyon sa fwa si top. Fer 3 an la mon vini, e toulezan mon kit sa komitman pour mon vini. E sa voyaz mon war la i fer la, in tre byen, i annan lespas, i obor lans, e mon ti a kontan zot kontinyen fer parey. Akoz ler i fer lapas, i en pe konzeste, e bon, isi la, i oke. Me selman i en pti keksoz selman dan semen, i mank en pe lalimyer. Mwan, mon napa okenn problenm avek lorganizasyon. Byen organize, ti byen zoli, mon'n byen apresye, napa okenn komanter pour mwan pase ankor. Miss La Digue osi, mon byen satisfe, sa ki'n ganny premye, dezyenm, trwazyenm. Apre mon byen kontan, en mesaz spesyal pour Myra, kontinyen, stay positive. I annan serten prekosyon ki bann lazans konsernen in bezwen pran an sa ki konsern sa spektak fe dartifis. Dapre en kominike sorti kot Lotorite Sekirite Maritim, sa bann fe dartifis in ganny tire omwen 400 met dan lanmer avek lakot L'Union Estate. Sa spektak fe dartifis, anefe, i en diskisyon ki'n ganny fer an kolaborasyon avek lapolis, Marine Police, SMSA, Coast Guard, e nou pa'n fer li ater, pour rezon akoz van swet divan, isi nou war dan L'Union Estate, dan pye dibwa, dan bann pti lakaz an fey, bann latant, so nou'n dir fer li lo lanmer. Dan bann lannen ki'n pase, selebrasyon lafet Notre-Dame de l'Assomption in fer La Passe e non pa L'Union Estate parey in leka sa lannen. En desizyon ki bokou in apresye. L'Union Estate en gran landrwa, e La Passe parey ou vwar in deza satire, nepli annan lespas. Mon'n fer plizyer 15 out dan La Passe, landrwa i tipti, e bokou dimoun i konplent tipti. Me still i annan dimoun ki ankor labitid i favoriz La Passe. Me selman la mannyer ti'n vwar zot menm zot, mon'n ganny bokou feedback ke nou ti devret pe fer li L'Union depi pli avan. So la ankor, nou pe mazinen lannen prosenn fer li lo pli gran lanpler, L'Union i sa landrwa ideal pour fer li. Nou kontinyen nou bilten. 21yenm group Lasanble Lazenes pe demann plis lenvestisman dan zenn avek lanfaz lo kree plis loportinite pour devlopman lazenes e partisipasyon dan bann aktivite nasyonal ek enternasyonal. Sa lapel ti ganny fer pandan en sesyon Lasanble Lazenes ki ti fer dan kad Festival Lazenes, kot tou manm ki ti prezan in vot an faver sa mosyon. Konmans rekonnet nou konman larelev ozordi. Se Michael Marie, reprezantan lekol SARS, ki ti anmenn sa mosyon devan Lasanble Lazenes. Sa mosyon anba tenm Festival Lazenes sa lannen, ki Empowering Youth, Shaping the Future, i fer resorti lenportans envestir dan bann zenn pour ede devlop bann sitwayen responsab, konfidan e ki kapab kontribye pozitivman dan lavenir Sesel. Mr Speaker, in ler pour aret enform nou e rod nou pwennvi apre ki zot in fini fer en desizyon, me anmenn nou dan sa prosedir li menm. Sa pa partisipasyon, i pa ni lenklisivite, i senpleman bon piblikasyon. En zenn bezwen devlop sa mantalite ki dir ki mon kapab fer ek sa ki mon annan ozordi atraver mentorship e loportinite, Mr Speaker. Kontinyen fer renovasyon lo bann fasilite sport. Kontinyen organiz bann levennman sportif e kontinyen met sport at the core center of youth development and empowerment. Wi, i annan loportinite, wi, i annan mekanizm, wi, i annan keksoz ki pe ganny fer. Me toultan nou war nou pe ganny limite. Parey nou war i annan sa Youth Empowerment Committee ki'n ganny etabli. Nou demande ki annan plis linisyativ koumsa. Plis desizyon ki nou konman zenn nou kapab kontribye. Nou demande ki nou ganny anmennen ler zot pe fer desizyon ki afekte pa zis zenn, me ki afekte Sesel, ki afekte lanvironnman, ki afekte overseas. E Bruce Lafortune, sorti lekol Perseverance Segonder, ti segonn sa mosyon. Nou bezwen kontinyen agrandi bann loportinite pour bann zenn partisip dan international youth exchanges, konferans, leadership programs, internships ek training programs, sirtou dan bann domenn ki tre enportan pour nou pei, parey sanzman klima, teknolozi, lekonomi ble, lantreprenarya ek devlopman soutenab. Mon solisyon se en structured youth entrepreneurship pathway. Sa i kapab enkli training lo entrepreneurship, mentorship avek bann business owners, plis youth business pitch competitions ek plis akse avek funding ek business support opportunities. Sa i kapab ed zenn bouz depi mon annan en lide ek en plan e finalman mon kree keksoz ki pe kontribye pour mon pei Sesel. Nou bezwen kree plis youth-led environmental innovation projects akoz, Mr Speaker, lekel ki konnen, petet sa prosen gran lide pour protez nou losean i kapab sorti kot en zenn Seselwa ki pe asiz dan en laklas ozordi. Nou bezwen ranforsi fason ki bann loportinite lazenes i ganny kordinen dan Sesel. Plizyer manm ti osi debat lo sa mosyon, kot apre zot tou zot ti vwar nesesite pour vot an faver sa mosyon. Zofisye sinyor pour progranm kot Konsey Nasyonal pour Lazenes, Janet Ali, in fer resorti ki sa enn sesyon i spesyal, i pa pou tonm dan sa set sesyon ki zot fer par lannen. Sa mosyon ki'n ganny mete ozordi, definitivman son bann rekomandasyon i pou ganny anvoye kot SNYC. Non selman SNYC, me selman mon ti a sizere ki bann policy makers osi, zot osi dan zot decision making, se ki zot pran sa bann rekomandasyon, diskit lo la, regarde kote ki zot kapab, petet pli tar, action lo la. Prosen sesyon SNYA i progranmen pour le 29 Out. Minis responsab pour lazenes, Karl Zibel, in demann bann zenn pour gard laflanm lespwar alimen e pour kontinyen batir Sesel. Minis Bell ti pe adres lafoul kot louvertir 26yenm Festival Lazenes ki ti fer Vandredi swar lo laplenn Grand Anse Praslin. Osi prezan ti Minis Prensipal, Wallace Cosgrow, lezot minis, MNA, parmi lezot envite. Se en zenn reprezantan Mahé, La Digue ek Praslin ki ti anmenn laflanm senbolik, laflanm lespwar, pour lans louvertir 26yenm Festival Lazenes anba tenm Empowering Youth, Shaping the Future. My name is Rio Dubignon and I am representing the youth from Mahé. We carry the courage to lead, to inspire change, and to believe that every young person can make a difference. Mon apel Saniela Rose, travayer lazenes lo zil La Digue. Nou menm avek nou dan sa lespri travay ansanm, akoz nou konnen ki nou bann pli gran lakonplisman i ariv letan nou travay ansanm konman en sel pep. My name is Alviza Cardenas, and I represent the youth from Praslin. We carry the creativity to imagine new possibilities and the determination to turn ideas into actions. Today, we bring together the voices of our islands, the strength of our communities, and the dreams of our young people. Together, they form a single flame, one vision, one purpose, one future. Sa laflanm ti osi senbolik akoz ti premye fwa dan 28 an ki SNYC i egziste ki en louvertir Festival Lazenes i fer lo Praslin. Seremoni louvertir ti ranpli avek performans kiltirel, enkli sanson ek ladans, enkli enn ki apel Ladans Lespwar. Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsi Bell, e Sef Egzekitif SNYC, Michel Pierre, ti sir liv Lespwar ki Prezidan Herminie ti'n sinyen oparavan, liv Lespwar pou pas dan tou distrik pandan Festival Lazenes, kot bann zenn pou osi kontribye zot laspirasyon e liv pou reouver an 2036. Dan son diskour, Minis Bell ti demann bann zenn pou gard laflanm lespwar alimen. Pandan sa Festival Lazenes 2026, gard sa laflanm alimen. Partaz li avek lezot. Se nou laflanm, nou lavenir, nou pei. Kan nou bann zenn nou ganny loportinite e nou vin ansanm, nou pou batir en Sesel pli for. Ozordi, mon envit zot tou pou vin ansanm. Annou rasanble e travay pou form sa lavenir Sesel ansanm. Sis zenn danser Seselwa in resevwar zot tiket pour al partisip dan en progranm lesanz kiltirel Mosko, Larisi. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer resaman kot Konsey Nasyonal pour Kiltir ek Lar. Sa levennman i annan bi pour promot kiltir e talan zenn Seselwa lo en lasenn enternasyonal. Nouvo anbasader Larisi pour Sesel, ansanm avek direkter Konsey Nasyonal pour Kiltir ek Lartizana, in donn tiket avek sa sis danser. Pour sa bann zenn, sa vwayaz pou en sans ganny plis leksperyans dan domenn kiltir e kot zot pou reprezant Sesel ek lafyerte. Sa levennman ki pou fer Mosko i enn kot pou annan diferan aktivite kiltirel kot plizyer pei pou partisipe. E pou osi donn sa bann zenn loportinite pou partaz zot talan ek konesans avek lezot zenn sorti dan diferan pei. Pour anbasader Larisi, sa lesanz i en loportinite pour bann zenn konn plis lo kiltir son pei. This year we celebrate the 50th anniversary of independence of Seychelles and of the diplomatic relations between our two countries. And during the visit of the President, Dr. Patrick Herminie, to Russia in April, there was a memorandum of understanding signed between our two ministries of culture. And we see already the results of this memorandum. So recently, we had the Bolshoi Theatre, the Russian Ballet in Seychelles, and the National Gallery, National Library still hosts the exhibition devoted to the 250th anniversary of the Bolshoi Theatre. So you saw the Russian ballet, the Russian dancers, and now it's time to show the Seychellois dancers in Russia. Paran sa bann zenn e lezot dimoun konsernen ti la pour donn zot sipor ek lankourazman. Sa kalite progranm i donn zenn loportinite enportan pour dekouver lezot kiltir, aprann nouvo keksoz e osi fer konnen lar ek kiltir Seselwa lo en pli gran lasenn. Zot pou demontre bann ladans Kamtole, Moutya e osi Sega. Denise Juliette, ki pe akonpanny sa group zenn, i dir ki sa progranm i pou ed sa bann zenn konn plis lo kiltir lezot pei. Sa forum li, i en lesanz kiltirel avek diferan pei, kot mon war i en bon lide, i pou en bon lesanz pour bann zanfan, pour zot ganny sa leksperyans osi. E i annan marmay ki premye fwa ki zot ganny sans al partisip dan tel aktivite koumsa. E osi i annan en moman ki nou pou fer en lesanz zwe tradisyonnel osi. Kot la nou'n swazir lapilapon avek plan kare. Selman plan kare, mon konnen dan bann pei, lezot pei in fer, selman zot in dir nou zot aksepte akoz kekfwa the way ki nou pe fer li avek lezot pei, kekfwa zot pa pe fer li parey. Nou pa konnen, fodre letan nou ariv laba ki nou pou konnen. Sa group i ekspekte retourn avek nouvo leksperyans, konesans ek souvenir ki a ed zot kontinyen dan devlopman zot talan e osi okenn lezot laspe dan sa domenn kiltirel. Raphaël Agatine, enn parmi sa bann zenn, akonpannyen avek son granmanman, Myrna Nicette, i dir ki sa i en loportinite ki pa ti ekspekte, me ki kantmenm i apresye. Mon santi mon fyer akoz pa bokou marmay ouswa zenn dan Sesel ki ganny sa sans. E mon fer sir mon menm, mon make the most of it. Mon krwar mon pe koz pour nou tou, nou ti a kontan aprann en pe zot langaz laba Larisi, akoz fodre nou kapab at least dir bonzour. An mon ti pe esey gete, pa fasil. Mon vreman kontan akoz mon pa ti pe ekspekte akoz kot lakour i pa danse li. Pa fasil pour trouv li pe dans, pa fasil pour trouv li pe dans kontredans, bann keksoz tradisyonnel, be mon kontan in fer li e mon apresye pour dir i pe promot nou pei avek sa ladans, vi ki bokou zenn pa pe fer sa keksoz tradisyonnel, pe ganny perdi. Be sa Assis mon krwar i a kapab fer monte sa tradisyonnel ladans Sesel. Sa bann zenn i kit pei le 18 Out, i ekspekte ariv isi dan pei le 23 Out. E vwala, nou'n ariv lo nouvel spor. Bann aktivite spor a lokazyon lafet La Digue ti kontinyen yer pandan dezyenm lazournen. La ti annan en pe plis bann spor tradisyonnel parey tap ek zorye, sack race e osi lev larou. Dan sa aktivite lev larou, bann partisipan ti bezwen lev sa gro larou de fwa pli vit posib ki zot ti kapab, e alafen sa ki fer sa pli vit ki pou fini venker. Bann manm piblik ti'n ralye lo Laplenn Linyon pour swiv sa aktivite ki dan li menm ti gou pour gete, kot la ou ti war sa ki ti kapab lev sa larou ti pe leve, e osi ou ti war bann ki ti pe give up lo sa larou dan milye semen. Byensir, en tel levennman parey, ou bezwen lafors, lendirans e byensir konfidans pour fer li. Ti annan de dimoun ki ti'n fer sa dan 10 segonn, savedir zot ti pou bezwen fer ankor pour konn en venker. Me apre zot ti'n fini fer sa levennman ankor, se en etranze, Lars, ki ti fini venker sa aktivite. Tay ek dizef dan kwiyer parey nou konn li, ti osi en aktivite ki ti lo progranm, kot la ti annan partisipasyon bann zanfan, ensi byen ki bann adilt ki ti pe demontre zot talan dan sa enn levennman. Byensir la, se boul ki ti dan kwiyer, pa dizef. Sack race osi ti annan, ki bokou nou, nou konn li konman tay dan goni. Sa enn osi ti pour bann zanfan e osi bann adilt ki ti pe bataye, e lo kote bann adilt, ou ti war bann bon teknik pour sa lakours pe ganny demontre. Pillow fight osi ti lo La Digue, kot ou bezwen tap ou adverser ek zorye ziska i tonbe. Sa enn spor osi ti atir latansyon plizyer dimoun. E a lokazyon lafet La Digue, ti osi annan en konpetisyon bisiklet ki'n ganny organize ozordi. Menm si ti annan selman kat siklis ki ti prezan pour sa lakours, me partisipan ti donn zot tou pour fer li en zoli lakours. Pour sa lakours bisiklet, depar ti kot Sport Complex e kat siklis ti'n rann lapel pour sa lakours. Zot ti pou mont Grand Pont, al Villa Mon Rêve, desann par Pon Bill, pas kot lekol e vin fini kot Sport Complex. Zot ti pou fer sa letour 10 fwa. Trwa siklis ti pres ek kanmarad boner dan lakours. Me dan katriyenm letour, Hans Radegonde ek Andrea Acon ti'n fer en esape. Le de lezot siklis, Daniel Bibi ek Augustin Chopy, ti vwar zot deryer dan lakours. Isi Anse Réunion, sa de siklis ti ankor kot a kot ek kanmarad, e kot legliz, sizyenm letour, sa de siklis ti ankor touzour kot a kot. Ti osi annan sanzman deryer kot Chopy ti pas en kou dan trwazyenm pozisyon par devan Bibi. Radegonde ek Acon ti kontinyen reste dan lepa kanmarad. Me lo dernyen letour, keksoz ti sanze kot Acon ti pran en pti lavans lo Radegonde. Acon ki en veteran dan sa spor, i servi byen son leksperyans e anmas byen son lendirans pour li servi kot i sipoze. I ale pour fini sa lakours dan premye pozisyon avek letan 1 erdtan 4 minit pwen 42 segonn. Lakours i byen, me konman napa ase partisipan. Akoz La Digue nou, sepa nou pa fer sa. Sa bisiklet elektrik in fini anvair nou. La Digue sportman, manrmay konman gran. Ou'n train, bann tel akoz koumsa pour ou ki mannyer i ete ou a? Mon war li vreman byen, akoz mon'n deza al fer partisip konpetisyon Lalmanny. Nou de sa garson Bibi la. Selman mon ti annan 62 an letan. E selman laba ti klas nou sakenn nou laz. Dan 240, mon sorti 10yenm. Hensley ti fini dezyenm avek letan 1 erdtan, 6 minit, 50 segonn. Kours ti tough ozordi. Move. Boner, ti annan zis de zot e en pti pe dan bann dernyen letour ki'n arive. Dernyen letour napa lafors. Nevyenm letour, fini. Pa lafors. Trwazyenm pozisyon ti Bibi ek letan 1 erdtan, 10 minit pwen 59 segonn e Shopi li pa ti termin lakours. E se avek sa reportaz lo lakours bisiklet lo La Digue ki nou'n ariv alafen nou bilten pour sa Dimans swar. Mon remersi zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon konmansman zot lasemenn travay.